Altan merhaba. Biz de seni arıyorduk. Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var. Olur, buyur. Gitar mı piyano mu? Gitar. Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke hangisi? Kamboçya. En iyi yaptığın yemek nedir? Yumurta. En sevdiğin mobil uygulama? Haritalar uygulaması. Peki o zaman en iyi okuduğun tekerlemeyi duyabilir miyiz? Al şu takatukaları takatukacıya götür, takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Bugüne kadar yaşadığın en heyecanlı an? Baba olduğumu öğrendiğim an. Eğer bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın bu hangi spor olurdu? Rally ya da motosiklet. Süper. İzlediğin en iyi film hangisi? Çok zor, bilmiyorum. Belki Godfather serisi. Süper. Peki bu filmde bir karakteri canlandırabilseydin kimi canlandırmak isterdin? Brandon rolünü. Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuar? Cüzdan. Peki en son okuduğun kitap neydi? Fi. Yabancı dizi mi yerli dizi mi? Yabancı dizi. Bu meslekte aldığın en önemli tavsiye? Kendini bozma. Teşekkür ederiz.